jotono tinike hangrai hingke jotono tongthok hangrai hingke hangraini awang bangui swnamna naitongo ang jotono chalaima ba hingke angbo swnamui chagona hingke oro mairum chomjak twi bo sokrajak no ang tabuk hasing som thok narikra ruinai mix khainai ta. Mo teki sana rakha mo kang sher puru rwnani bagui tabuk ang mix khainai mix khaipai awang bangai swnamburu norokno phunukgo. Ang asuk buihai kwrwngya haifano ang sanani bagui hingke sitara phano kunukjakya. Swnambai khe ani awang bangui norok bahai wngjakha please comment khai sabai di. Mo khai elengcha baitu phaimani hingke mohor bang akran bai songnai. Mungkha ni elengcha haringman khe tabuk. Tabuk hingke wahan songnai hingke mo swkang baja khaipai jana moni pore oro mosla rok rwnai asuk mosla rwiya abono rwnai. Thok bang sukha angbo thok kisa rijak hangkaba kwbangma thok phai tongkha. Munkha ni wahan tabuk kaisa mankha thok bang sukha ta thok phai sukha hangkaba. Mo khai mo stain khaimani o jagani wahan ni odek naragui. Mo khai tabuk ang awang sernai oro moida narikra tei kwtui suju tong. Joto mix khai norokno phunukgo.
Iko mix खाइबायख्या तुमो सेरजिनायाव सोंनायथ' गैया थारमाने माने सुजिबाय नारेंखल गुरा बेसेबांखा हमनि बागै इखौ जतरे दिंबायख्या ओमफ्राय आंनि दलग भाइ दङ बरक भाइखे जालायसिनाय ओमफ्राय नरगौ जालायदि दै हायनोहाय टंथक हांगोदाय